30 seconds. Khub thib peb mas keej kawg li no twb yuav tav pob na hab khub tam nuav na. Yuav tsum twv kom zoo li pob kuv xav tau hab. Ob leeg sib pab tas, ob leeg sib pab tas. Ok, sab tom no yeej sai kawg lawm hab na. 1 nas this. Sib koom tes tas tas xwb, yog laib yog laib. Yuav tau tas tas lawm, pab xim dlub na, xim dlub yuav tav lawm. Ces 2 nas this lawm, 2 nas this lawm. Lub sab tom nuav lub lab tom nuav yuav tav na, ok. Hab nas xwb mus ob tug le lab tus zoo nkauj kawg le. Ces nej tsis has lus na, tsis has lus, has tsis tau ua li cas li cas. Ok, khub tam nuav tag na. 2 nas this 20. Peb xav tas Meli zoo nkauj txaus lawm no puas yog? Tsis tau zoo li kuv hab. Khub tam nuav mas pub ob tug ua sai kawg li na, ob tug mas sib zug kawg li. Ua yam ua lub tag. Ok. Pub 1 nas this ntxiv lawm na, 3 nas this lawm. Ces kuv ntsuav tas nej tsis tau mej muaj plaws kuv yuav tsa tas pob kws no ces mej tsum tshe na, mej tsum pw ntsov saib pob kws, pob kws ntsov tshaj ntawm koj pob yeej na. Okay, 45 seconds. Cov los mas xwb li has lus, yog has lus ua li no no, cov los nej ua nej tas lawm xwb yom. Okay, 30 seconds. Pov laj laj nyob ko, haj yam tsis zoo nkauj. Tau lawm, ok, sij hawm tag na. Peb pum tas peb cov nus ua mas ib txha mas sab ntev ntev, xav zoo zoo mas ua yom. Ib txha mas ua sab sab keej kawg li. Tsis pub kov na. Mej nyob kuv dleb zog, nyob kuv dleb zog na. Okay, start from this one. Nej tsum qw kuv ntsoov, txhaj paub tas tus twg yeej hab tus twg tsis yeej tus twg na. Ok, lub no mas yeej zoo nkauj kawg, nws muaj lub plaus, lub qhov tom qab no nws tau muab zais zoo zoo na. Zoo nkauj kawg li. Ok, those nas xwb pab mus ob tug li. Nas xwb ob tug lub no mas kuj haib kawg lawm hab os. Mej saib zoo zoo ob qho kuv tsa no tas mej mam qw ntsoov saib mej tus twg pab yeej na. Lub no los yeej saib yeej tsim nyog kawg na hab. Zoo nkauj kawg li hab os. Lub no zoo kawg hab. Ib na. Mej lub xav tau huv mej lub sab os. Thaum kuv tsa no tas mej tsum qw kuv ntsoov li ntsoov na. Thaum kws mej qw ib zag lawm tsis pub qw ntxiv lawm. Leej twg tas pob nuav yeej? Alright, leej twg tas pob nuav yuav yeej? Disqualify yog. Qualify, yes. Qualify. Twg tas pob nuav yeej? xwb mas muaj nyuaj sab zog na. Tawm plaub nrog yeej. Ok, ok. Plaub nrog yeej yog. Qhov tseeb tiag mas kuv nyem plaub pob yeej zoo nkauj tag li na, ntawm kuv lub txuj kev xav na, xav tas kuj sawv daws yeej tag lawm, ok xib hwb. Mej tso kws mej suav dlawg yeej lawm mas, suav dlawg yeej lawm. Alright, peb muaj tes tsis quaj, thank you, thank you, thank you. Alright, mej nyob mej nyob mus los tau, ok, es txhaj le sib ncu tau. Ces tau lawm, tau, muab khoom rau mej tsev, muab khoom plig, Pan Asian Market ntawm no, mej tau ib dlais na. Tseem mej tau ib dlais ob peb kub, tsis tau ib dlais. Thank you, okay, thank you. Tso kws mej lub. Alright, thank you, peb mus nyob tau. Thank you so much. Li no xwb, ua tsaug ntau. Coj mus tsev, coj mus pais ca na.